Cai mis ra near all my hen and Gaeilge go gee near all my and Gaeilge go gee go my fihe blian dish. Agus Jerhain Marialler Seán go bhfuil tuiscint agamsa an fróseas atá géis nuair a héan duine foasta a Montanga a Ollam. An céad rud a Jerhain le fhoghlaimeoirí bí, an céad rud a Jerhain na ní haigli duinear bí teanga a hagastist. Ní haigli múntir teanga a hagastist. Cahí tosa gol agus an teanga a halwi tú héan, cahí tosa gol agus an teanga a ghid, cahí tú gol agus í ceanneal í aibh deit héan. Ní féidir lí duine an teanga a thuair deit, sin an chéad rud, so agus cahí tú sin a dhéanú ahan le. Now, bhío coppla beidir máú agamsa fahinne fhoghlaimeoirí fásta. Every héan, tá ceanneal droch chlú faoi láthair ag a másc luchta na deis don conceap seo fólam de glanmheoir, caiitear nuas go minic. Ach tá mis a ré, má tá tú mar ghine fásta ag fólam teanga uair, fólam rudaí de glanmheoir, fólam bríthre, fólam structar agus coimhréir na teanga, agus fólam go leor abertí agus stór focail a bhaineann le rudaí a bhfuil sam agad ontú. Agus an sin má tá rudaí fólamtha agad, a leiad tá tobar I de intin, agus nuair tá córa le deanú agad tá tú abalta tarint an tobar sin. Ach mór a bhfuil éon rud fólamtha agad, níl éon tobar agad le tarint So sin an céad rud, ná bíú ceanneal fatí sort rudaí a ólam de glanmheoir agus éad a chuineal mar ceanneal tobar a de intin le húsaid a maithan seo. Ever a dó an é sin, caithí tú an teanga úsáid ahan le. Níl éon áras faoi rudba cosal le gléas ceáil a ólam nó éon scill ar le. Má amraíonn tú péal uair a bhain sa teachtain, níl tú gola bhéad de félador. Má thógann tú uirlis ceáil uair a bhain sa teachtain, níl tú gola bhéad de cheoltóir. Is caithí tú an teanga nó éon scill mar seo a caithí tú a tharrainteasteach I de héal leithúil. Bar a bhád cuaig mumaite dhéag, ionta gríomhach a dhéanú gach le na uair a chléide chaithú a siomra an ranga sa teachtain. Is mai dul haig an siomra an ranga ach deannaigh tú níos mó an cuaig mumaite dhéag tú héan an féan ólam sin. Agus caithí tú I a úsáid, tá go leor déisin a úsáide a neis fásta le chuirla sin. Nuair deireadh úsáid, caithí tú gach gré den teanga úsáid. Níl sé mai go leor a rá gur bhailead I a lúirt agus gan bacú leis na rudaí eile. Mas fhoghlaimeoir tú caithí tú an teanga léamh gach le, tá go leor nuacht agus písaí le léamh an idirlín anois, is féidir rudaí a léamh na main hóisialta, Gaeilge bhhain ag level sóisialta, tá leathanach an sin nuachta ag RTE anois, agus aithríonn an nuacht an sin ahan beidir coppla uair clig, agus ní bhíonn na scialtaí ráada, ní héan siad isteach rógáin, níl anna trí nó ceithre paragraf. Éisteach, caithí tú éisteach leis an teanga ahan le dul a dathí an luas cainte tá ag caintúirí dúthais, ní caintúir dúthais mé héan, ach ar bhela caithí tú is cuma céan level nó cumas lórtha tágad caithí do chluas a bheith ina éistúir dúthais ar bhela. Agus níl éon dóil sin ólam ach éisteach leis na caintúirí dúthais ar radú na Gaeltachta agus éon ardan eile a dig leat teach ar caintúirí dúthais orthú. No, fiú caintúirí maithe ní chaithí siad a bheith na caintúirí dúthais. So úsáidí ahan le, písa scríú, písa léamh agus caithí tú is dóithe cóúidir I dhéanú le géal eile. No, sin ceanna na féibanna tá ag daine a hagan na rangan an amna, is strainseoirí iad, tagann siad isteach sa siomra an ranga, fiche duine beidir, agus an sin, fágann siad an siomra an ranga, teann siad isteach arás a más na méarlóirí, ait nach bhfuil sam ar bí ag éon duine sa teanga, agus an sin caitheann siad seach lá, agus tagann siad arás a rís. Agus ní féidir dul hon cin a dhéanú, mór a dogan tú an teanga isteach a de héal léithúil, so caithí tú a bheith cardúil agus cóúidir a dhéanú le caintúirí Gaeilge. Agus an sin, so sin an dara rud úsáid gach le, an tríthú rud dearthain fásta, caithí tú bheith cróga. Ar bhela,
caihi tú bheith sásta gola má agus is cuma cén tuaim nó cén droch arc nó cén nó ma dhéanann tú bátan na ruderbí, caihi tú dul amach agus Gaeilge go luairt. Mar bhealach, tá sé níos deacra an nós teanga atá agad a bhreisiú ná mar atá sé teanga ó ólam. Tá go leor daoine anna tá abalta an teanga ó ólam, ach níl siad abalta an nós teanga tá acu a bhreisiú. Leanann siad a ré a caint a méla, dearthaid siad go dtí mar tatú, coppla fhoghail agus an sin rathad siad a ráis go dtí an béla a gcónaí. So caihi tú an nós teanga tá agad a bhreisiú agus bheith sásta an Gaeilge go luairt in ahan cóheics le haon duine bhfuil Gaeilge acu. So dearthain le daoine bí cróga agus ná héis le tuaim ar bí má héileann duine áilní nó ná bí ó agláirt ribh caintirí dúthais nó ribh aon dearcú atá aon duine eile is leatsa an teanga Comhairle duine ar bí eile is cuma cén cumas atá agad sa teanga.